Pinijami ni phai phor ni dongmoka ASCC branch ahemalong ASCC Youth Front Bukila District Committee arpu kangwaya mai ke bamanpon bangso maya long alhui ka chitong dun laki ASCC Central Committee General Secretary Johnson B ASCC Bukila District Committee Secretary Bapuram Tokbi ASCC Central Committee Pen Babu Singh Rohangla Pen Limen B ASCC Youth Front Pen President Secretary Atum Chitong Dun Lapen Pini ASCC Youth Front Bukulia District Committee along Arpu ke pekpon laki Limen B President Rongbong B Secretary Komal Singh Terang Assistant Secretary Kisan Tobi Organizing Secretary Lapen Kaprek Arpu along ta amen papleng pon Lapen abarin CEM Johnson B Kaningje pon ke Karbi along kaprek akisung duwig lang Asonsi provincialized college ta ave tet ke pas tanga tu maphanta non anta wareng awar sai pipelang Kidam tang apor hut ke lahaya kam bang paklan nang pusi ASCC asong pen ke langdun ding lo bon sita kaprek asong atum chisong dut ke ha he alam sing je chot congress asong atum talang ding BJP ke methang asong amadlo lasi state government aphan ke chupu ha he lapen je ai ka thar lam than tap than pu chot chisong dut ji ke ani hang he asinon ke langdun ding de lo ASCC asong ta ka chisong ji aphan si chisei ding lo pusi besang ho pen ning ji